사지. tini seng 9 August na tuyoy je tini gari ni barat nangma ba gari barat rok relay jaba kami total primary ni angwe gari kaisa bus kaisa pada nalai mano ne tini primary ni angwe bagan kaisa sukti nawi hok lai mani ini tawo bagan kaini nawi ini sabi singon bagan kaini pai dawi hok lai ni hini sung phale mani okay urang bai sung 9 August gari nalai ne ha do phano phiawan bangwei sung afro sobawa thanglai mani bangwei public movement bangwei hambai jokonon Kami ketal primary committee ni ingge samang thailai tongo bosang 9 August wo thani bai tei butong phen di bu